Эдуард Иванович эхетте аргаахын алас бастыкы кулубата Александр Гермогенов табысқан дойду сайдыытыгар ütүөлерин иһин тыгынча агыс 162 сыллаакка ырахтаага жахалынан үрүн көмүс кортигынан нагарадыламмыт. Бу кортик тутаага кыына күн бачатыгар жери ыал ытык малы болан кишеллээхтик каралла сылжыбыт. Олерен кортик биите сүппүт. Ону Эдуард Иванович таатты уһугар Некенти Татариновка оңоттору бербит. Уус Дамаск ниматынан оксоллубут тимиринен биилен кыынын саңа теринен бүрүйен тутаагын абырактан таңан кортиги саңатыгар түһәрбит. Тимирдере барта ыһыллан бу кыынын тирите кагалана катан түһен бу барта үрүн көмүстер. Тугатайын бата тус пахджалларда бу үс частан оңулуу дебит. Бе иккадыгар килейден бит килeye олырақтағы хағанағыттан хыджар бит. Аны туран биллиле Хархибис Александр Калашников Булатын Юнускай Россия экономикатын ырытан саха сирин кийин титарилях комитетигер ыппыт докладын болбут. Юнускай бу үлетин Эдуард Иванович ырытан көрбүт. Хайдак бу Платон Алексей Юнускай экономиканы мандык диреңник билен ис кохонун, ис тургун механизмларын барын ырытан ырыңалан хурибута болу диен ханамиха төрүс угаты. Үле хамнас Россия хайдак бар бытын тугунан статистической методиканы туханан. Бет диригинник ырытан хорутан ырытан ырыңалан бәйтін жонлары бар. Правительство ыппытын ағам барамын. Де народ сөпке дәдәрбет. Способный, талантливый человек, во всем талантливый деннері бихай Юнускай бұтығар бүтүнүтө киресе жүрөбүт. Эдуард Иванович уусуран айымнины суруюга келин ылсыбыт. Оларан корсондук оны 90-дук сагалабыт кен олоктоктор санааларын үллехинилер. Агаяк сылыгигер биес исторический романы суруйбут. Көрсүйү кыттылактары кәрикен романыгар санааларын үллехинилер. Сүдү айымнины суруйбутун иһин барга макталларын тиертилер. Өссө бечайтенен таксы этеден санааларын үллехинилер. Парасковия Татаринова, Саха телевидениете, Таатта.